SMA, truk SMP. SMP, Mar. Ada dua. Truk SMP. Ada dua. Ya ngaran orang geuning nya. No duit teh. Mana? Duit ngaran orang bisa kieu nya. Ada gitu ya? Oh, truk SMP, Bos. Balik lagi nih, satu lagi. Nah, ini bikang kolot bacaan. Bikang kolot cenah. Waduh, wow. SMP teh. Euy. Itu jelas namanya. Hasilnya bikang kolot. Oke, tuh semangkanya nih. Awas, awas, ayo terus busuk. Jadi tuh Sela Putri ya. Jadi Sela Putri ya truk. Terus, terus. Tuh bosku. PM. Wah, ngebul ini.